chini Khowai district gobo TTADC election ni vote lekhajaknai. Phungni 8ta thampuruni simi chini boro tinta jagani vote lekhajaknai. 9 Asharambari Halahali, 12 Ramchandra Ghat Khowai o, 11 Teliamura Maharani khe Teliamura o wngnai. Khowai o khe 10ta table set tongnai tei panch round bai khe vote lekhajaknai. Teliamura khe 8ta table tongnai, oro khe che round bai lekhajaknai. Joto political party no twi meeting khlaijakha. Tei vote lekhamani joto raida no twi bo sajakkha. Tei aboni logi chwng joto security bai bo kok salaikha. Vote lekhamung ni phataro jok party ni bagwi no thai eba khe jaga songwi rwjakha. Tei joto borok ni bagwi result saklaijaknai. Ang sakbaithang joto party ni adong sang bai kok saka tei kaham kwrwng khe painani bagwi borokno koimung narakjakha. Tei norokno kwrak khe sajao, kebo jodi chaya samung khlai khe eba khlainani nai khe daktino bini bagwi action naharjaknai. Chini oro Tripura Police, TSR tei Central Forces kuplung khe oro rwijakkha. Tei chini yago nangmani bara forces thango. Joto voter, joto candidate tei ADC ni phataro tongnai joto lukuno kok rwio. Chwng kaham khe kaham.